kesempatan. Yén rayu kan cucu. Yén cicing iba. Sayang, sayang. Cicing ci mula Gusti. Makasih, itu kamu. Yén cicing iba, lagi main nih. Wah, cicing jaroh-jaroh ini. Nah, ini benar. Ini yang baru, eh. Woi. Kalau pas cicing, cicing jaroh-jaroh. Cicing itu. Ayo, ayo. Ayo. Nah, ayo. Kalau balik ke ini, cicing ya. Ya, adi bunyi gitu. Ada. Adi tidak dengar, tidak bunyi. Apa karena nenggik-nenggik? Oh. Lah, raosan minum mau bang mati besok gitu. Apa sih, Cik? Eh, kita cicing, cicing aja, Bang. Biasa maksa cicing. Cicing, cicing. Ya. Oh, ngomong gitu. Gini, gini, gini. Jadi, ya, ohnya, cukup. Oh iya, Pak. Iya, mau nih. Ini ada buyung. Saya bilang munyin kae. Jadi, anggap ni bunga nyendok makan tuh, Mama. Anggap bunga, bunga, tahu. Oh, anggap, weh. Itu belum. Ruang nyén? Ruang mémék. Betul kan? Oh, kéné, kéné, dengan. Dadi mapan bena kadadi pasukan. Nyaga anak dadi Gusti Patih, kénkén perintah pemimpin duanan. Nah, nah. Tak tahu, tak tahu. Sing tahu, héi, sing tahu, héi. Nah, cicing karo yang ngerti. Angkat tangan itu, selesai. Ya. Angkat tangan. Ya. Kata yang lari, mau gitu, bangun. Nanti dulu. Nih, nih. Ayo. Lanjut ke pakai. Ayo, ikut tuh. Nih, lihat tuh. Nah. Angkat tangan. Iya. Turun. Ya. Ané doli dia mencicing kok bangkang. Jadi, kalau lawan Pak pemimpin, Pak penasaran. Coba ada yang lari di tempat. Nah, jadi jangan bilang nih. Kasih nih, itu tadi. Nih, cicing lagi main nih, ya. Eh, kita cicing bebangkang gitu. Kan gedé pakai gitu, gitu. Nah. Jantung mau gedé, kan? Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ya. Ya, nanti mati niki cicing Gusti nih. Ah, cicing Gusti. Cicing Gusti. Cicing, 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 cicing Gusti. Héi, Jang Patih. Jang Maharaja. Héi. Jadi, jadi, jadi. Kita imanku, anglek aku. Anglek, héi. Akan 15 tahun. Baca, Gusti ngaba, Gusti ngaba urutan. Oke, oke. Cai kanggo ngelatih cicing ngoyo-ngoyo, bukan di sosis, dah sosis mati amat. Eh, kau, lagi ci. Kayang sosis ke tahu harus di rumah lagi. Bang, bang. Yang ngeling ngejek, imon-imon lagi nih. Sing lagi apa? Kan bunyi cicing, bunyi lubang ya. Bunyi cicing. Teman, teman, teman. Cicing, teman, cicing. Bunyi, bunyi. Nah, cicing lam nih. Ada susu deh, urusan cicing sayang, cai. Ah, cicing sayang. Cicing, ibu. Eh, cicing, ibu. Sayang, sayang. Cicing ci mula Gusti. Iya, cicing. Nek Gusti, Leng. Tuh, niki kan cicing Gusti. Ah, Gusti ki. Cai ki. Anak buah. Ah, aduh. Tiga. Nah, itu naik. Cicing gedé, cicing. Dadi cicing sing dadi ngamara, berarti bapak tamace, ingat dalam, kamu aja kesenggol bayar HP guling. You understand? Oh, ngerti bahasa Inggris ya? Cara yang ngomong dia sih. Niki, niki, murah aja untuk. Murah. Ada banyak yang murah. Kan niki murah, murah sang ayang. Ada 5.000, tahu. Nah. Cuma di tiga roti. Ini, nah. Cicing nakal né. Nakal. Ingon-ingonku sayang tinggal. Eh, héi, mana wadua sing makejang sayang, kai? Ulian sayang, ulian cang menang, cang bakal saya. Sing bisa balas budi. Bisa sing ulian budi. Sing bisa balas budi. Jani ada tugas juga, Bapak. Ada sih masih ada, no? Eh. Sing bos cicing. Eh. Pang bisa ci, satmaka cicing pacak memit. Kami ini ke Sang Prabu ini di kalam bagian. Benar. Ci, makanya, iya, betul. Betul. Atas perintah Tuanku, Patih, Patih. Dengar, dengar. Aku aja ya. Nah, jadi, eh, kita cicing, jeg buang, kan kita bisa kok. Ya. Kali ayunan, main pagi selesai. Bantu lah, cicing. Ya. Bantu, bantu. Ingat, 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 ingat. Wéh, cicing makejang nyatur désa, tongos sebilang mutu, kok. Buka sing malu, buka. Buka malu. Buka. Iya, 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 iya. Apa sih kena, Bang? Apa? Eh, buka, udah ada ngaji giat, main. Ini lombol. Itu orang udah suka masih mati, main sih. Ya. Ih. Ya. Jadi, awas, awas. Ingat, pegang, ini awas, ini awas. Agak bagus. Aja, ini mulut cicing demen ngilap-ngilap. Ngilap, pengen kampang, si malen. Aduh, lanjut dia, sabar, sabar, sabar. Hei, hei, belas. Belas, belas. Ada, belas. Nakal. Yo, nakal, pemerang tidak ini. Nggih. Di sira puniki ngaji salah kali rauh. Pucuk dicinta ulah tiba. Ah, pucuk dicinta ulah mamah ming. Kok bapak tuh? Datang ke sekeres ini, terus udah bilang ke beliau, Bang. Bang, dan bapak kematian. Ya, itu ya. Makin pada suruh tanggung. Singgih pada sawah, sira rakyana. Ah, nanti pakai. Sida bagian sing makan. Apa? Kasar. Lagi penyewané ngerti, penyewané dikasih. Sing ngerti ini. Oh, uli jo, uli Tampaksiring. Lah, Tampaksiring. Tiang boleh dengan tiang, tiang panak saking Panampi Siring. Tampaksiring. Tumben ngomong model gini. Ini model semampe. Semampe. Semeter tak sampai. Tapi banyak hidup ini. Banyak hidup. Mriki, mriki nampangnya lah. Tuh, jadi, yang sini lepas nih. Jero. Ya. Jero, sekian pada Panampi Siring. Nggih. Tuh, jegeg nih. Ajak motor bangun, ada nak tegak gitu. Apa niki, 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 ya? Kok bangun niki? Kan udah mampe niki. Yén banyak tegeh, mai kak ningal, mai. Ini mai kak rumah, mai ngoyong, mai. Oh, singal, mai kak. Mang tegeh, mungkin mai kak. Oh, kan. Itu cara. Yén lagi mai ngoyong. Sik, sik, aduh, nenek, nenek. Ada, pasti sing mau bonceng. Nanti lawan. Dia nak melekas, ada mesti itu, nih. Oh. Ingat ci sing mani ke tapi. Ya. Yang. Ayo, ayo. Hah? Nih, coba jalan. Nama dakwaan sekarang ni. Tuh, dia kena kali rasa bener nepuk tumén, nepuk ngaji. Dégék, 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 dégék. Tuh, bunga sedang kembang. Pasti di mana kelas 4 SD ya? Kelas lima. Kelas lima. Béh, munyi apa dong kelas lima? Ini salah. Tapi kita di hilang jadi dia. Pasti ini muncul berarti ya. Udi rayu. Nah, ini. Nah, jadi. Yang sing rayu kesempatan. Yang rayu pas cucu. Yang juang, iya, yang juang. Sing, yang juang. Yo, cakap né muani mati. Cang sih. Tiang padahal begitu, boleh cek menunggu. Ini, ini toleh ini. Oh, nanti ini orang. Ayo. Siap. Nah. Orang cicing selawan batu. Nah, mau taken sekarang aku Gusti. Lah, tetep tangan siang apa, gimana, apa, apa. Udah kéné rasané, tumén tiang nepukin anak kéné. Wis sing lama, wis sing baru lalu. Baru lalu. Iya, gini, gini. Nah, nah, itu nih, Ayu. Bukan nih, Ayu. Dia manis, Abi.